Un mwyaf lliwgar Cymru ydy'n gwestai olau heno. Dyn sydd ddim mymryn ofn dweud i ddweud yn gwbl ddiflewyn ar dafod. Dio ddim yn y Senedd, ddim ar hyn o bryd, ond mae yn gobeithio dychwelyd yno fel aelod seneddol dros etholaeth yn Lloegr. Fel pregethwr cynorthwyol, mae o'n gallu ledio'r emyn ar fôr tymhestlog teithio rwydd gyda'r arddeliad oherwydd. Chydig iawn sydd wedi cael gyrfa fwy tymhestlog na'r gŵr yma. Gwynoro Glyndwr Jones, 17,165. 2015, 165. Dyna nhw sweith dyfais i fyny yn 32 mlynedd oed. Dwch, grwyso i Gwynoro Jones. Gwynoro, sawl gwaith fydden nhw yn cyfri yn yr etholiad? 56 o weithiau, wedi'n cofio nawr. Ond yn sicr fath o'r peth blaen yn ddau ddiwrnod. Hi 10 o gloch dros Wener. Mwyaf godebyg o'r cyfrifon mwyaf hira, a fi oedd o'n hanes. Sut oedd hi'n mynd ta? Wel, dwi'n cofio cyfdyn mewn a Roger Thomas, Dr. Roger Thomas ar y pryd y dweithiau, wedi tri ar o blaen o fil, ac oedd 4,000 o fi a pryd o fi cyn ydi. Ac fel oedd y nos o mi ymlaen, yn illes i o 10 y tro gyda. Wedyn nhw'n meddwl yn illes i o 4, ail gyfri eto, Gwynfor yn ill o 4, ail gyfri eto, Gwynfor yn ill o 1, rhywbeth felly wedyn, a dyna ddiwedd ar y nos. A gaethon ni adre, pawb tua 7 o gloch y bore, bore dydd Gwener, a dechrau amser te dydd Gwener wedyn. A cyfri mi ymlaen, ac i ysgoi amser yn hir, Gwynfor yn ill unwaith eto. Ond mae fi oedd o un cyfrifiad ar y diwedd. Ac mewn bwndel o hanner cant i Gwynfor, dwi'n mwyn 46 oedd o'n y bwndel hynny. Ac fe eithodd i un e yn dri i fi. Dyna fel fi oedd hi. Mi ddychwelwn ni at eich pererindod wleidyddol chi, a pererindod ydy hi wedi bod hefyd, Gwynoro, yn y man. Ond ni nôl i'r cychwyn cyntaf rwan. Ach enw chi, Gwynoro. Ys dim llawer o'r hyn i'w cael? Nagos, fi wedi cyfarfod dau arall. Fi'n cofio crocio ar drws yn Cwman, ger Llambed, yn 1970. Dydd yn dod i'r drws, ac mae'n dweud Gwynoro Jones, ie, meddwl si. Cyfarfod â Gwynoro Jones, ac oedd y person o'r un enw. Ond enw oedd e, fy wyn tybio, oedd na ddarlun adre gyda myngu a'r fam yn had o gynhadwn hedd y Methodistiaid 1912. Ac oedd e wedido gyda fan honno Gwynoro Davies Pencader. A rwy'n meddwl ar ôl y person hynny gefes i yn enwi. Wrth gwrs, mae'n had i'n dweud oedd efo'n arall oedd i fod. Oedd i fod yn Glyndwr Gwynoro. Ond nid y fe ath i'n gofrestru. Feth oedd o i'r gwaith, a oedd yn fam ddim rhy dda ar ôl yr enedigaeth, ond fy'n gi eith oedd i'n gofrestru. Ac oedd hi ddim yn meddwl bod Glyndwr Gwynoro ffordd iawn. A fe newidiodd i e'n Gwynoro Glyndwr. A oedd yn had ddim rhy hapus, ond rwy'n meddwl mae'r llyfariad yn llawer gwell y ffordd yna. Ydy, ydy. Licio chi enw? O, dw, ydw. Wel, a gofiwch chi beth o hwnna fe, tebych chi'n meddwl amdano fe. Na, na. Rwan, da chi'n sôn am yr aelwyd adra, yng Nghwm Gwendraeth, ac os o'ch eich codi. Ie. Oedd eich tad yn goliar? Na, yn sar mewn gwaith glo, ond yn mynd dan ddeiaf, yn ymal iawn, sef yn digwydd dan ddeiaf, unrhyw'r broblem angen gwaith sair i wneud, gyda coed ac yn ymlaen, neu gyda pethau mecanyddol, ond cefndir grofawol i un hanner y teulu, a cefndir ffermio i'r hanner arall. Dyna'r fath o deulu, a dyna'r fath o ardal, wrth gwrs, ydy Cwm Gwendraeth. Yn handol rhwng diwydiant a ffermio. Yn hollol. Oedden ni'n sôn efo Angharad am hoci, ac efo Myrfyn am bêl-droed, efo bachgen o'r Gwendraeth. Mae rhaid i ni grybwyll o gêm arall yn byw. Wel ie, dwi'n rygbi oedd hi. I fi yn bersonol, fel person ifanc, dyfa capel, yr aelwn wrth gwrs, yr ysgol, a rygbi, dyna oedd hi, dyna oedd bywyd. Dyma gwbl wahanol i heddi, wrth gwrs. A gyda chi'n eitha chwaraewr? Wel, oedd e'n mynd debyg. Chwaraewr ychydig bach yn galed hefyd. Fi'n siŵr bydden ni cael ei hala off. Llawer gwaith yn fydd hyn. Ond fe o'r ffynes i, wrth gwrs, pan ddeithodd i'n adeg gwleidyddiaeth, roedd rhaid fi ddewis yn 24, rhwng chwarae rygbi, achryd y chwaraes i nifer o dimoedd, ac dod o bentref yn y cefnaethyn, gyda Carwyn James yn fawr i glod yn y pentre, ac wrth gwrs pentre Barry John yn fydd hyn, ac yn yr ysgol yn gefnaethyn oedd y prif athro yn hen chwaraewr rhyngwladol, ac oedd un o'r dysgwyr eraill hefyd yn chwarae i Gymru. Dyna'r fath o le oedd e.
Ac i roi rhyw fath o syniad o'ch safon chi, da chi wedi chwarae i Lanelli? Dwi'n meddwl, do. Dwi'n meddwl dawn y bedair o weithiau, a chwarae i maes teg hefyd. Ac y peth anodd oedd, wrth gwrs, dod o'r cefndir, lle roedd e ni, cefndir o'r capel, ac oedd y capel yn chwarae rhan bwysig iawn yn fywyd i, yn y gym mlynedd gyntaf yn fywyd i. Cyfuno rygbi gyda'r capel oedd y beth anodd iawn. Ac i glywed ymbell i berson yn siarad, a'r modd o'n siarad, yn y lle gwisgo'r dressing room cyn y gêm neu ar ôl y gêm, oedd yn chydig fach yn od iawn i fi. A tro cyntaf y chwaraeus i Llanelli, Norman Gale oedd y capten. Nawr wedi clywed nifer i Bepdoc, oedd hi wrth pob shot o bobl. Ond oedd dill siarad Norman Gale oedd yn chydig fach goch weith i fi, wrth gwrs. Arw oedd? Wel, chydig fach oedd. Oedd yn ddim yn gwneud tro mewn capel yn sicr. Na. Ac iawn, wrth gwrs, am byd yn od o gwbl mewn bachgen o'r Gwendraeth wedi gwirionu ar rygbi. Ond y diddordeb yn y capel, mi oedd hynny yn anghyffredin hyd yn oed yn y dyddiau hynny, Gwynoro, oedd eich gen ifanc? Wel, oedd capel oedd yn fywyd i mewn gwirionedd. Oedd i'n mynd tarwaith fod i sil, i bob cyfarfod gweddi. Dim cael yn orfodi i fynd, rhan o'n fywyd wythnosol i. Ac fe bai o'r hen weinidog o ddawnod i yn Peniel Wael Gastell wedi cael ei ffordd. Gwynidog oedd e am i fi fod. Ond os dim dadl bod dylanwad y capel, wedi effeithio tipyn ar yn ddillu o areithio, ac ar y modd y wedi wedi'n sefyll ymlaen cynnig lleidfa, o'r capel ath hwnna, nid o un man arall. O'n i'n sôn ydych chi'n bergethwr cynorthwyol, ydych chi'n ffin ifanc iawn, tydych? Do, tia, un ar bymtheg felly, wbeth felly, ac oedd i'n mynd o ddiamgylch yn aml iawn, ac beth i'n wneud hynny am flyddau mawr, lan tuag at y pumlau ddiwetha, lle gyda mae mwy anodd oherwydd galw wedi geithio heraill, ac hefyd, wy'n tybio bod fi ddim yn byw i fyny i'r daliadau a'r galwedigaethau sydd yn angen rheidiol, ac fel oedd ni cynt. Dyna'r teimlad sydd gyda fi'n bersonol. Os ydych chi yn dweud y pethau yma, wel, mae chi byw i fyny nhw hefyd. So, byddai ni i'r dweirain o'r Gwendraeth, ie? I Gaerdydd, i'r Brifysgol. Ac yn y Brifysgol un pryd, a chi, mi o'na wledydd arall Cymraeg reit adnabyddus yn dweud? Oedd ni'r cynnyc. Siaradus i fyth efo yn y Brifysgol, a siaradus i'n llawer ar ôl yn ei hefyd. Chi'n gwybod, gwleidydd oedd cynnac yn y coleg, dyma yna gyd oedd cynnac yn meddwl amdano, oedd gwleidyddiaeth. Nawr oedd gwleidyddiaeth ddim yn bwysig i fi yn y coleg o gwbl. Eto rygbi a dysgu, chi'n gwybod, myfyrio a paso aroliadau, cefnir ychydig dod ohono eto. Reit, ond fe ddaeth gwleidyddiaeth yn bwysig, pan ydych chi wedi gadael y Brifysgol, gyda chi'n gweithio i Nwy Cymru. Dyma chi'n cael yr alwad ym 1967. I sefyll yng Nghaerfyrddin dros y Blaid Lafur. Rwan, blwyddyn ynghynt, mi oedd Gwynmor Evans wedi cael ei fuddugoliaeth hanesyddol. Ydych chi'n barod am y frwydr fawr yma? Wel, cofiwch chi 23-24 o'n i, ac yr oedran hynny, chi'n meddwl gallwch chi'n gwneud rhywbeth. Ac oedd digon o hyder, o hyder hyder, sy'n problem hynny wedi bod o iawn i fi, ers y grwtyn. Ac fe ddwedodd hwyd, dweud, pam sydd wedi dod i'n enw ymlaen i gynnig, dwi fe, gan obeithio am y dyfodol, oherwydd 23-24, fe dwi wedi sefyll am 10 mlynedd, gan tybio fe ddim yn dod i'n enw ymlaen i gynnig, dwi fe, gan obeithio am y dyfodol, oherwydd 23-24, fe dwi wedi sefyll am 10 mlynedd, gan tybio fe Gwynfor yno am blynyddoedd maith. Yn y cyswllt hynny, yw'n neithbwyd y peth. Ond fe weithiau sy'n galed iawn, dwi fe, mynd i bob carnifel a ffet, a beth bynnag, fyddwch chi gael mewn lle fel Carmarthen, godebyg i awdalodd gwledig eraill. Ac ennill y gohawdd y tro cyntaf yn fath o'r ffaith. Oedd Gwynfor ar y pryd, fel o'n i'n cofio, oedd ddim rhy dda i iechyd yn 69-70. Rwy'n cofio mi oedd yn yr ysbyty i dechrau 70. Dyna un peth oedd i'n boeni fo, rwy'n siŵr. Ac hefyd, rwy'n credu bod i agwedd y tîr gadael ar wisgio wedi ymharu ychydig ar ei gefnogaeth ar y sir yn 69. Oedd y ddoi yna wedi gwenhau tipyn arno fe y pryd hwnnw, ti fe? Fe gyrwch chi o yn etholiad 1970, a garfod y dianc o'r cawnt, di hynny'n wir, Gwynoro? Wel, dim dianc, wedi drws cefn. Digwyddodd hynny fi ddwy waith, yn 70 ac yn 74, fi a Lor Awraig. Fel fath o'r ffaith, fi'n cofio'r heddlu yn gofyn i fi yn 70, os o'n i am gwisgo i dillad nhw, i fi'n allan o'r lle yn anadnabyddus. Os ydych chi'n cofio'r dyddiau hynny, mi oedd e'n ddegawd arbennig yn Gymarthyn o 66 i 76, oedd gwleidyddiaeth Cymarthyn yn ar dan mewn bethau, o bob plaid, oedd yn arbennig y pryd hynny, y Blaid Lafur a Plaid Cymru, ac oedd miloedd yn dod i wrando ar ganlyniadau
etholaeth gyfawdyn, dyfa, ac oedd y peth yn ferw I gyd, chi'n gweld. Wy'n deall rhan o'r dyrfa nawr, wy'n deall o'r pwyn, cofiwch chi, ond wy'n hynach nawr, dyfa, wy'n deall nawr, pham o'n nhw'n môl brwyd brydig. So yw'n cynnig o'n wneud niwed I fi, dyfa, ond jyst mae'n dweud yn meddwl amdano I, am gyro Gwynfor, wy'n meddwl amdano gyd. A'r eironi ydy bod chi'n agosach at y bobl yna, ond ysio dweud rhyw air bach wrthach chi, na gyda chi at llawer o bobl o fewn y blaen lafur? Wel, do, mae hwnna'n iawn o hir, wrth gwrs. Rwy'n deall bod yna nifer o bobl tu fewn I Blaid Cymru ddim rhy hoff o'r syfiadau I am nifer o bethau. Oherwydd un peth, oherwydd y fi ennill Gwynfor ddwy waith. Mae gyda fi yn mygedd mawr o Gwynfor, cofiwch chi, llawer mwy eto wrth edrych nôl na gar y pryd. Ond yn sicr, yr hyn dwedo chi, mae'n iawn. Llawer o gosach I nifer o bobl tu fewn I Blaid Cymru ac I Gymreictod. Na diw y blaen lafur, oherwydd diw y blaen lafur, a dwi am ddim mynd yn rhyw leidyddol heri, dy fe. Dydy'r blaen lafur ddim yn blaen Gymraeg, dydy'r blaen lafur ddim yn blaen sydd yn credu'n grif yn ddaliadau sydd yn bwysig I ni fel Cymru. Does dim dadl amdano hynny. Ond, beth bynnag, da chi'n feddwl, a da chi yn beirniadu bob cyfle gewch chi plaid Neil Kinnock, aelod dros sedd yng Nghymru, ydy Neil Kinnock. Da chi yn cynnig eich hun rwan, Gwynoro, I bobl henffordd dros y ffin yna yn Lloegr. Rhywbeth yn chwythu gan hynny? Wel, ychydig bach, ond dim llawer. Cofiwch chi, sôn am henffordd, mae'n gyfan gwbl y sedd nesaf at Gymru, dyfa. Lle cynta, yn yr ail le, mae'n syni bod, bydden ni'n meddwl, un o bob pump o'r bobl ydw i wedi cyfarfod. Yn yr ail le, mae'n syni bod, bydden ni'n meddwl, un o bob pump o'r bobl ydw i wedi cyfarfod yno, a chefnir yng Nghymru, naill i tatcu neu mam gyd nhw, neu tad neu mam nhw. Ond i fi, chi'n gwybod, bell yn eangach na hyd yn oed Cymru, a dyma o bosib y gwahaniaeth roi rhwng Gwynfor o fi ar y diwedd. Democratiaeth yn helmu Pryden, newid Pryden fawr I fod yn wlad llawer mwy teg ac yn wlad llawer mwy agored. Dyna ydy'r peth mawr I fi a cenffodd ydy'r man. Ond Gwynoro, a chi thaw wedi ennill Caerfyrddin ddwywaith. Yn yr etholiad cyffredinol dwytha, pe ddysoch chi ar weilod y pôl yng Nghaerfyrddin. Oedd hynny'n brifo, siŵr o fod? Oed tipyn. I gynrychioli etholaeth eich hunan, mae'n beth arbennig o dda, dwi'n a dy beth i'n gwyddi yn henffordd, bydd ydym byd I gymharu ac bod yn aelod syneddol dros ardal eich hunan, a'r problemau a nabod o bobl ac y digwyddiadau yn yr ardal hynny, pan chi'n siarad yn ystedydd am digwyddiadau. Rwy'n cofio damwain yn cynheidre, dwi'n a chwech o bobl yn cael eu lladd. Ac o'n i'n nabod 34 o bobl, a pham o'n i'n siarad yn ystedydd, o'n i'n siarad am bobl o'n i'n nabod. Cyfarfodydd wedi newid mewn 15 mlynedd, ond o'n i ddim wedi deall hynny. Mewn foriad o bobl, llawer mwy o Saeson yn byw yn gyfarfodydd. Y Toriad nawr yn blaid grif yn gyfarfodydd, pan wedi ni yn gyfarfodydd, oedd hi'n bron fel y nefoedd. Oedd ddim llawer o Toriad I gael. Ond na fe, mae'n wahanol na nawr, ac o'n i ddim wedi deall y pethau yma, a ddim wedi astudio'r peth yn fanwl. Gwynoro, efo'r bregaeth fawr yna, na lle heb doriaid ydy'r nefoedd bydda chi. Ie, agos. Mi gadael i fyna. Gwynoro Jones, diolch yn fawr iawn i chi. Erfyn Turner, dwi'n falch iawn bod chitha ddim yn y nefoedd, ond yma efo ni yn sgwrsio. Angharad Mair, diolch i chitha efo'ch cwmni. Ac i'r cyfeillion o Gaergybi, diolch i chi yn y gynulleidfa am eich cwmni. Diolch chitha nôl os gwnewch chi ato ni, nos Wener.